Because of who you are, I will lift my voice and say, Lord, I worship you because of who you are. Worship you because of who you are. Nisi matu tele awai patasi nei taiao ni mai pe ngai mo ila to ye lofa apa tu awa lofa I laufa malo longa nisi foi o lungo le ala ia e lofa ta ita ina mai mal manuia ai fo ila bal bi ingai lau tiu ameni ia ise upo te pia o te leo a mai tono le afionga le tua ai o le pese bi inga I le tua onda talwai ono leo ai lo bo o mai lo mato ai ia wa o tulai atua I ne taiao le atua le ye o le wofa maoni o ia e alofa o ia mo tatou umalava e tu mau e whapa o ia le amatanga ma le ngataanga e a fio mailo na nganga e taita ina I tātou rinei tai au e ala lea le tātou vihinga ilo na alofa malo na ngani lei I ia ma bi ia tamai nei tai au tātou vihinga o te bala au malo whaalo alo tātou tutu lai mai si lava le vihinga I lunga le tua nei tai au
Amen.
I'm so glad to be here to morning. Oi pe he tua lona vi inga, o lona matatia, ma lona CCS. O mea o ia whaia pēr mo I tātou I le aso, ma le aso whaftai atu. Tina mo le teite ina o le tātou maftanga, o le e mi tai au ia, ma vi inga o le tua. O le tua, na te foi mai mea lofa mo I tātou lana whanau. O tātou whatamala ia te tātou, ai tu ina ato lo so I fua mora ora I le tu, o ia ia le leo ia I whamau. Ai foi le tini, ma lo ngā lue. Nei si tonu tātou aina, ta maama tina ma sua, mai se tama tini, whanau, ia vi ia le atua le tai au, te mi nei, la usi mi statu pese au ta pena mai ta mai a fatasi mai se foi le whanau ma tina ia mo le lato ai te mana nei tai au a uma ia o na tuina atu role ia ta mai a fatasi ia wha uma ba ne mai ta pena ino me uma lawa wha mole Pensao que valeu yoga si o lima na ilisiona o elua mafuai no doce a vale sua e fama o que passa no pai so sei vai ai le mas tira sa pa popo ai siva lo amala lo vai aleluia. Look what the Lord has done for me. I have got some sort of like see like what my body, you touch my mind, you save me just in time. I'm gonna praise His name. His name is just the same. Oh, come on and praise Him. Look what the Lord has done. Look what the Lord has done. Look what the Lord has done. He healed my body, He touched my mind, He saved me just in time. I'm gonna praise His name. His name is just the same. Come on and praise Him. Look what the Lord has done. I talk to my see my mind, see my mind, see my mind, see my mind.
Pakatola. Ya. Pupu sama harus kita tulis tahu. Le tuan matu tamama tu taruh lo pire tu apa orang lagi dah orang. Las pamalu sila matu palungan ni tahu le tu ya lupa. Palau tili nangalu moloto matu ni tahu matu tamama. Pau melo filmu matu awal lu sampai Yesus men. Oleh amu se pamalu si mo tatu. Manifenga fo luka lum tau pasuma le fitu al fa pasfu luka suma le fitu fa pasfu papelo na feita wina fa pe foi o tau pa uma na foi o meu Uma na polo ina atu ai ate utu. Tu te whai ane, o au ona le au ngai mātou ni. O au mea e te tau o na mātou whai. O mea ia o mātou whai. O te au tū mō tātou. I ne te au. O tātou, o au ona le au ngai tātou. O whamalosi lea le ai sū la nau so. I au tau au auna. A beo tau ma au auna ai aua. Nei a beo tau ma tata fia sili. Sao mai lau so ma sili e sū. Le sū e pati te le mai o mato whato tua. Ia bea mātou Matangata te le whato tu. Pita tu Yesu. Siri pere leia le tua e Yesu. Mea a leina mana naula so I whato tu. Ona fia siri o tangata. Ona mea foi lena tau whai e Paulo. I le e kare sia le konito. O tele whawa e o le fia siri o tangata. Nisi o tangata wha mea o lātou o perfetani. Atu te I loa mea o lātou tupu o mea e le tupu. O nisi o lātou wha mea o lātou o tautala I ngana I hese. Nisi o lātou wha mea o te tire o lātou whato tua. O nisi o lātou whai mai o lātou o o lātou tama o Apollo. Apollo o ia o Siskorasitu. O nisi whai mai o lātou o Kefa, mai toinga o Kefa. E ei e peteu o ia o le papa.
O niso la tu po me o me le tu Jesu Cristo o le au sacrificio ki Jesu Cristo o le tama au tu ai tu spaia ale fina ngalo le tu mo la tu o la tu sai po ai siri Ate su o i fu le nga lo tau mai konito mo konito tau su tolu a fai o tau tala i ngana tangata to ba ngel ele e pe au ole apa me mea ta lili o pe au su me paro tantangi ata to babai mo apa ai tangata ai le se mai tu o le motuale ke le ai atu mu vai ai tango ta se mai le o pa pena tonu a le tangata tele la ta tele u ale se fatin ele ala ga pa parangi polele action speak louder than words si le tele lo a mio lo o tala e pai. Tu sapete le tau tala e pa maoni pai me luto. Pai me e tau mai a mei e pai le me lai tono lo luto. A e tele la tala pai a le se patino o tia tona. Me tono a le pai a toia e paulo le kalesia konito. Ia wane a beo tong tātau, pia sili. Ia tutusa tanga tau mai rano. Sai ei lisi tala tamiti sa pālongo ia soi. Ole si toina. E tele iona papitau. Tele papitau e nofo mai ia. Talo le toina le tua. E alufa mai, i whawhitauri e pēr ngai mai. Fat, me moelo toi na po whala na miti. Pari mele tua e te. Alu papu. Alu papu whale. Alu tu leine maale ni mo rupa. Alu toi tu leine maale. Patile ale numero la topan. Aule le al po le ngai mal ma. Salve me. Le tua. O piu tu le ma le ngai. Tatu le tu. O te le pai a tu e te tu le ma e ngai mo. No pa tu e te tu le ma. E pai talia am pa ngai mo le ma. Ngalo ala tu le pai talia am pa ngai mo le ma. Tele aso sa fai e so piu ato e tu le ma le ngai mo. O le sa fatu fita tu e le la sa o te tu le ma. Ale pula o te fa ngai mo il ma. Me le tu. Alu la ti tiro fata. Alu ti tiro fata i foringa. Alu toina ti tiro fata. Ti tiro tutto nel fatto. Oh, la fatto. Ma ti devi fatto. Ma sono sotto, ma sono sotto. Oggi si pensa. Ora va al giù, lei le sa poi il gioino. Vuoi suoi ma sotto io. E le gai ma vuoi suoi ma sotto io. E va appena poi tanto. Sia tutto me a rotto a lei. Le ha dato tu lei al ma. Tatua nga petu le ma. E te me ngai ngoi e ma. Wa tang e ma bi le tu pa ngai ngoi ma. A fai ale ngai tu nga petu le. E nga tu le mo e lo tino ma. E ma so e lo tino. A le tu le ma tu le pa e la so me mo. Ole. O mo tato. Peon fai mai tatum tua ni te.
Auman tato whaia ngarunga lei, o se mere lei. I tato papei whaia tato, o au ona lea wala mai tato. I whamanu e tene le tuonga tato. Ona paunga sa whamaro si mo tato, ni taeo. Ai, i whamanu e tene le tuotama i mātu whareanga, ma pretatu kai sio. Ke leo, uma whaman programmer matoai. Ala tua tu tato ma whareanga ngai. Pau mata tom pretatu whaman tu. Whaman mut. Pio sura pesera wala kuwe o kana. Ya. Tau sura lo pesera. Tau leanga kelo leo so. O te pesera leanga yo leo so. He touched me, he touched me. By a heavy burden, need the Lord of you. And share, and the hands of Jesus touch me, and I am no longer the same. He touched me. Oh, he touched me, and oh, the joy it floods my soul. Something happened, and now I know it touched me and made me whole. Since I met this blessed Savior, since He cleanses me whole, I will never cease to praise Him and shout it by eternity road. Oh, He touched me. Oh, He touched me. And oh, the joy that floods my soul. Something happened, and now I know He touched me, and it made me whole. Kapa Yesu men. Au tata mai pele.
Special team from Muli, he touched me. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. He touched me. Oh, he touched me. Leo e whaafonga o tātou whalongolongo whatasi le fionga le tua. Pe te le pela titi. Ale le lau whalongo. Ale le fo i lau whalongo. Ola se matang o fia. Au mo mori mai. Mo i tātou i le nei tai au. Vai po le a se matang o fia. Po le a se ma ngai o mea tātou te whai. O le o onga lea ngā ave Yesu lona au so. Ina ua kele kaimi la ko te e whapea ai tala tangata. La ko kufisili po ai si. Wawa ai le matang o fie pe ai kilo le lalolani. Wa kua le tangata I lona maros. Ai ua ngalo ai le na whaia I tātou. Ngalo le tangata le atua, le whamanatu tu se whai la umwa mai, ia e mana tua le na whaia oe, tau le ae, mana tua. Po ame kere kako ke mau. Ale ai le atua ma tātou. Mai mau ato uma me uma. Ai foi se me matang o fie, va yef mai angale ya o le kupul mele. Angale ya o le fa mai a uma ona tato faia se me. Ona tato fa pe I fole yo tato lot. Ia foi pe I le tua. Lona vinga. Ai va ai fa manu yanga le tua. E blesse ai tātou, e whamamui ai tātou. Kātou te whapa ai, ka oke mai tau, te leo teimi, mai ile e kālesia le tuaro tātou ngā lue. A o le tua e ona le e kālesia. E aona tātou tu e whafo I atu I ate ia. Lona vi, le whamanu ma le whaneneo. A wae ta tau lava ia te ia lona vi. Nea tātou tūla e whatasi whamolmole. Pai iso mana onga le nei tae ao. A whai o ise meo. Sa e tuu I le tua. Paoro e tuu pēr me e ta talo ai I le tua. O lau ta talo le nei tae ao. Ia e whapea atu le tua whaftai. Whaftai ua e whaia ua e au mai au. Lo mana onga e peo nei ai. Whaftai a fwoi pēr le vi inga ma le whamanu ia atu. A wā oe na e whaia mea o mala. Bese stato pes whamanmole I touch me. He touched me. Oh, He touched me, and all the joy it touched my soul.
Bese yai fa chai upole tua nei chai au au chula e fole china e mana o nei chai au le tua na te sila fia me au malama le loto le tangata malana au nanga ia te fa chai le upole tua nei chai fa mea umona tato fai o se ai fa bei fore i le lava loto au lava le tangata le ai e fo i le o le vinga le fa manu ma le fa ne o ia le tani o ia e po ai fa manu ia le tua tama le tua le alo ma le tua le nga pai fa ftai le tina o tula i o luma ona mana onga lo mātou. E lei se me lilo e lau sila whanga o e sila le loto tu la i aina nei taia. O te tatalo i e anga li lei. Whamanu ia ia te ia tama. Tari lona mana onga le atua e pe ona tu la i aina. Tui nā turona soifua ola au auna i atoa. O oe lava. O au whamanu ianga le atua. O lo wanga le lei le tua i lona soifua tui nātu. Lona ola tui nātu i atu oe tama. Ia vi ia pia oe e whau. Whamuni e tsono le ainga whamuni e tama mi whana. Te talo pia ma tui nātu lo mātou atu. Le mātou sawalinga o lo mātou iaine ne tu sa. Fio mai lau fio e te ina i mātou. A fio mai o e whau, ni e o mātou wala umolo mātou whau. O a mea umo mātou te whaia ia fwoi le mi inga i lau fio. Ono o Yesu o mātou te talo ai. Amene, mamene. Tēne lava le tua. E tai au no soa whai Yesu, tātou. Jesus is all I need. This all I need. He's all I need. Jesus. This all wana o ia o lo mana o pese ia I whamu mole tātou walala mai lalo wana o ia o lo mana Yesu wana o ia Olo mana na oia olo mana wana oia olo mana Yesu